realmente hoy es un día muy importante para todos nosotros. Gracias por visitarnos nuevamente en Villa Cura Brochero. Cada una de sus visitas, la verdad que nos trae esto, ¿no? De poder seguir trabajando, de poder seguir gestionando, de poder seguir cumpliendo sueños para nuestra localidad. Y este realmente es un sueño anhelado por muchos, y usted lo habrá escuchado por muchos vecinos cuando veníamos caminos hasta aquí, lo que significa, no solo en materia de lo que es el recorrido de esta vera del río Panaolma, de esta costanera, sino también en lo que va a ser una vía de ingreso principal a nuestro Villa Cura Brochero, ya que aquellas personas que vienen, nos visitan de distintas localidades y turistas, a partir de la finalización de esta obra, a partir de tener esta rotonda, van a tener la posibilidad de tener un acceso más a nuestro pueblo. Y para mí es una inmensa alegría no solo compartir este día lindo con ustedes, sino compartir la inauguración de esta costanera, que era un compromiso que yo había asumido con los habitantes de Villa Cura Brochero y todos los habitantes del Valle de Tras la Sierra, porque esta costanera significa poder vivir mejor el río, por un lado, y por otro lado significa también la posibilidad de acceso al parque temático de nuestro cura santo, por otro lado, que no sea la avenida principal. Se cumple esa doble función. Es importante tener estas obras, por un lado, para más comodidad y más progreso de los vecinos de Cura Brochero. Por un lado, por eso. Pero por otro lado, también, para nosotros, nuestro cura santo es un ícono provincial. Y nosotros permanentemente trabajamos para que los fieles puedan venir a venerar a nuestro santo, y también por el turismo religioso. Así que vamos por estas obras que van a permitir más progreso a Cura Brochero, más disfrute del río y más posibilidad a quienes vienen a venerar a nuestro cura santo aquí. Un gobierno provincial como el nuestro, que cuando dice que va a hacer algo, lo hace. Y la prueba evidente es esta costanera que hoy estamos inaugurando.